بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Tagi d taḥkayt imeɛrufen deg umezruy n ttarix, taḥkayt n weqjun i yenɣan win yestehzayen s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Taḥkayt-agi teḍra-d i lweqt n Lmaɣul. Lmaɣul, am akken neḥṣa, d nutni i yesdermen Beɣdad. Lmaɣul, d nutni i yerẓan lxilafa الإسلامية. Nutni i yerẓan ddula lɛebbasiya. U taḥkayt-nsen asmi kecmen ar Beɣdad, mechurit deg umezruy. Lqaid n Lmaɣul, umi qqaren Hulaku, yuɣ yiwet tmeṭṭut d taneṣranit. Nnaṣara lmasiḥiyin ttprofitin akken ad skecmen lɣaci ar ddiyana nneṣraniya, ar ddiyana-nsen. Yiwen wass seg wussan n Ṛebbi, ikcem yiwen deg-sen, yiwen n lumara imeqqranen, ikcem ar nneṣraniya. Xedmen-as lḥefla d tameqqrant. Yiwen deg nnaṣara iprofiti, yebda yestehzay s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, u imeddeḥ Ɛisa عليه السلام. Yella yiwen uqjun d ameqqran, qqnen-t dinna, d ayen ttawin-d akk-yasen Lmaɣul. Yezdem-d ɣef urgaz-agi yestehzayen s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, qrib i t-yenɣa. Kksen-as-t, ɛetqen-t widak-nni iḥeḍren dinna, ruḥen wwin aqjun-nni qqnen-t. Wagi ikemmel lehdur-ines, yenna-yas, yenṭeq-d yiwen d ineslem, widak yellan dinna, yenna-yas: "Yezdem-d fell-ak xaṭer testehzayeḍ s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم." Yenna-yas win, yenna-yas: "Awah," yenna-yas, "xaṭi." Yenna-yas: "Imi refdeɣ ifassen-iw, iɣad d tiyita ara t-wteɣ, iẓdem-d fell-i." Ih, ikemmel yestehzay s Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Aqjun-nni yesseɣres-d, yessenṭeq-d tuqqna-nni deg wigi teqqnen. Wagi d aɛudiw. Yesɣers-d uqjun-nni tuqqna-nni, qqnen-t mliḥ, yesɣers-d, iruḥ yeẓdem abrid-agi ɣef urgaz-nni, yeṭṭef-it dagi deg umegṛaḍ. Ur s-iserreḥ ara alammi yemmut, u myagaren wuglan n uqjun-nni, lak d tuɣmas n uqjun-nni, myagaren dinna. Ayagi ḥeḍren-as 40000 i d-yusan akken ad xedmen lḥefla ɣef winna akkenni, ɣef lamir-nni ikecmen i nneṣraniya. Walakin d acu yeḍran? Tiktabin n umezruy akk heddrent-d ɣef wayagi. Kra n wid i d-iheddren ɣef l'imbraṭuriya lmaɣuliya, ttadren-d dinna taqsiṭ-agi, taḥkayt-agi. 40000-nni kecmen akken ma llan i lislam. Akken ma neḥṣa, lukan ad nuɣal ar umezruy, Ṛṛuman, asmi ẓedmen ɣef Lyunan, Ṛṛuman ɣelben Lyunan s lɛesker-nsen, walakin Lyunan tɣelb-iten s lḥaḍara-nsen. Lḥaḍara lyunaniya tetɣelleb ɣef lḥaḍara ṛṛumaniya. D ayagi i yeḍran diɣen gar Lmaɣul akked yinselmen. Inselmen nhazmen, yeɛni ur rbiḥen ara, ur zmiren ara ad qerrɛen Lmaɣul. Lmaɣul xedmen axeṣṣar i Ccerq Lawseṭ, am akken neẓra, d imelyan i neqqen. Walakin tineggarut n tneggura, Lmaɣul-nni kecmen i lislam. Ayagi ad tafem akk tektabin umezruy i d-ihedren ɣef tallit-agi. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.